ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua. Nō reira, te reo o te tiʻaturiraʻa teie i roto i te pū nei, e faʻatae atoʻa atu nei te tāpaʻo aroha i te mau taʻata atoʻa e ʻāpeʻe mai nei te mau tuatāpaparaʻa i terā mahana, i muri mai i terā mahana, i roto i te hōʻē hora tā tātou e rātere atu. Nō reira, tē hinaʻaro nei te manaʻo e faʻatae te tāpaʻo aroha ia ʻoutou atoʻa tō te mau motu ātea, ʻati i te ʻāʻai Pōrīnetia nei, mai Raro Mataʻi mā, e tae atu i te mau motu Tuamotu, i Nuʻuhiva mā, e tae noa atu ia ʻoutou atoʻa i te Tuhaʻa Pae. ʻIa maitaʻi, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou i roto i te hora i te heheuraʻa, te tahi tuhaʻa o tāna pāpaʻiraʻa moʻa. E nō tātou i Niʻa Mataʻi nei, ʻia ora na atoʻa tātou, ʻia maitaʻi tātou i teie mahana, e te tahi manaʻo atoʻa e faʻatae atu nei, i roto i te tāpaʻo aroha, i roto i te feiā e pārahi ra i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, i roto i te teimaha paha o te maʻi tā ʻoutou e fārerei ra, e ʻia tauturu tāmahanahana mai te Atua ia ʻoutou i roto i te taime nei, e tae noa atu i tō ʻoutou mau ʻōpū fētiʻi atoʻa. E tē vai atoʻa nei te tahi pae o ʻoutou i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa i Nuʻutānia nei, Tātutu. ʻIa tauturu atoʻa mai te Fatu ia ʻoutou, ʻia ʻite ra i tāna parau, e ʻia nehenehe tātou ʻia rave atoʻa i te tahi faʻaotiraʻa nō te peʻeraʻa ia Ietu. E mai te ʻite atoʻahia i roto i te pū, te reo o te tiʻaturiraʻa nei, tē vai atoʻa nei te tahi pae o ʻoutou e ʻāpeʻe atoʻa mai ra te mau tuatāpaparaʻa, mai te rāpae mai Pōrīnetia, mau motu, e mau fenua ātea, mau fenua ʻē, e ʻia maitaʻi, ʻia tauturu atoʻa mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i roto i teie nei fārereiraʻa. E nō reira, e tātou i te poʻipoʻi nei, e teie te taeaʻe Vincent, e taeaʻe faʻatae nei te tāpaʻo aroha, ʻia ora na mai taeaʻe Vincent. E, ʻia ora na taeaʻe, ʻia ora na taeaʻe, māuruuru te fārereiraʻa. E, māuruuru. E tae noa atu te taeaʻe Mauna hoʻi o te mau pāpū nei, te tuhaʻa nō te mau mātini haʻapurororaʻa, e nāna ia e haʻapaʻo mai i te reira, ʻia maitaʻi tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Nō reira, nō tātou pāʻatoʻa, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou i te tuatāpaparaʻa i roto i te hora nei. Nō reira, hou rā tātou haʻamata atu ai, e faʻaoti tātou i te pure, haʻamata hou tātou heheu ai i te parau nā te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, ʻo ʻoe te Atua mana hope, tē hāmani i te raʻi, te fenua, e te ʻī atoʻa i roto ra. ʻO ʻoe atoʻa rā tē haʻapaʻo nei i te mau nātura, te mau mea atoʻa e vai ra, e arataʻi i tō mātou oraraʻa. E nō reira, ʻaita ʻoe e vaiiho ʻōtare noa ia mātou, i roto i tō mātou haereʻa i terā mahana, i terā mahana, nō te mea ʻua vaiihohia mai te pāpaʻiraʻa moʻa, teie nei parau moʻa, tē faʻauruhia te mana o te Vārua Maitaʻi, e haʻapiʻiraʻa nō mātou i te mau tau atoʻa, e hau atu iho ā rā ʻo mātou e fārerei nei i te mau ʻohipa e tupu ra i roto i teie tau hopeʻa tā mātou e ora nei. Nō reira, nā ʻoe e tauturu ia mātou, e nā ʻoe e haʻapiʻi mai ia mātou i te mau heheuraʻa atoʻa e vai ra i roto i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tō mātou mau hoa, tae noa atu te mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻāpeʻe tāmau mai nei i teie nei mau tuatāpaparaʻa. ʻIa vai mai tā ʻoe ra parau mau, e inaha e haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau nā hoʻi te parau mau. I te aroha mai rā i tā mātou pure tāparu atu nei, e faʻataʻa tā mātou hapa, tā mātou mau hara atoʻa, e ani e pure atu ai mātou nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻOia mau te taeaʻe Vincent, tā tātou tuatāpaparaʻa i roto i te tuhaʻa nei, i roto i teie nā ʻāvaʻe e toru i haerehia mai, faʻahaʻamanaʻo noa tātou, te parau ia nō te ʻaroraʻa rahi. Te hōʻē ʻaroraʻa rahi, ʻaita i haʻamata noa i te fenua nei, ʻia au tā te Pīpīria i faʻamāramarama ia tātou, te ʻApotarupo pene 12, ʻua haʻamata rā teie tamaʻi i niʻa i te raʻi, e ʻua tae roa mai atoʻa i roto i tō tātou fenua, e tā tātou ia e tautoʻo noa nei i terā mahana, i terā mahana. Nō reira, i roto i teie hepetoma tā tātou i rātere mai, tē nā ʻō ra te upoʻo parau tumu paʻi nō teie hepetoma, e upoʻotiʻa te aroha o te Atua. E teie mahana nei, ʻia hiʻo anaʻe tātou mai te mea ʻua huru te niʻa paʻi ia te pūai mauihaʻa tamaʻi a te taʻata ra e ʻimi ai te upoʻotiʻaraʻa. ʻĀreʻa rā, te parau nā te Atua tē nā ʻō mai ra, e upoʻotiʻa te aroha o te Atua. E ʻīrava tumu i hōroʻahia nō tātou i teie hepetoma nei, faʻahaʻamanaʻo faʻahou noa ia tātou, i roto i te ʻApotarupo, pene 21, mai te ʻīrava 3 e tae mai te ʻīrava 4. Nā ʻō ra, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo rahi nō te raʻi mai ra, i te nā-ʻō-raʻa mai ē, inaha tei ʻō te taʻata ra te tētene o te Atua, e pārahi ʻoia i roto ia rātou ra, e ei taʻata rātou nōna, e ei pīhaʻi atoʻa iho te Atua ia rātou, ei Atua nō rātou. E nā te Atua e horoi i tō rātou roimata atoʻa, e e ʻore roa te pohe, e te ʻoto, e te mihi, e te māuiui, e ʻore atoʻa ia, nō te mea, ʻua mou te mau mea tahito ra. Nā te Atua te reira ʻohipa e faʻanaho. Terā rā te manaʻo i hōroʻahia mai nō tātou. E teie nei rā, te taeaʻe Vincent, e nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai te mau tumu parau i heheuhia mai, te nā mahana i maʻiri aʻe nei. ʻOia ia, mea hou tātou e haere atu i te uiraʻa tā tātou taeaʻe, hinaʻaro noa te manaʻo, manaʻo tauturu, nō tātou e faʻaroʻo ra, nō niʻa i te mau tumu parau, e nō tātou e hiʻo mai ra, te tāparuraʻa, ʻa rave mai tā tātou Pīpīria. Teie te taime tātou e heheu ai, e rā nei, e mai te peu ʻaita e Pīpīria terā taime, ʻa rave mai te pāpie, e rave mai te penitara, tāpaʻo, tāpaʻo te mau puta, tē faʻahiti i roto i te tuatāpaparaʻa tātou i teie mahana, e te mau ʻīrava, e tae noa atu te mau tātararaʻa o teie mau parau, nō te mea, hinaʻaro noa e parau ia tātou, teie parau tā tātou tuatāpaparaʻa, teie hepetoma, parau tohu terā. Te parau terā, e ʻere nā te hōʻē taʻata e nehenehe e tātara te hōhonuraʻa mau o teie mau parau e faʻahitihia ra. Nō te mea ʻia tupu teie parau tohu, ʻaita faʻahou i muri mai. Rā nei, i tupu noa ana te mau parau tohu, mea tē vai ra te toeʻa. Te toeʻa. Mea teie mahana, tē nā ʻō ra paʻi e puta ʻApotarupo, riri roa aʻera taua teie ra, haere atu ra e tamaʻi te toeʻa. Terā ia te auraʻa, i muri mai, ʻaita atu ai. Nō reira, manaʻo faʻahiti atu ra teie, ā? Nō reira, i niʻa i te uiraʻa tā tātou taeaʻe, e aha paʻi. Teie nei, ʻite mai nei tātou i te mau mahana i maʻiri aʻe nei, mea te faʻahiti pinepine ra, te mau ʻohipa e tupu, nā mua ʻo Ietu faʻaruʻe i teie nei te raʻi, e muri mai tō Ietu haereraʻa mai e rāpae au o te raʻi. Teie nā piti parau faufaʻa rahi roa. Teie nei e ui ia tātou, teie mahana, e te ui nei ā, tei hea paʻi tātou i te tiʻaraʻa i teie mahana. Tē tiʻa nei tātou, nō te mea, tē tiʻa ra tātou, terā taime haere ʻo Ietu i rāpae teie nei te raʻi, ʻaore rā tei roto tātou, te taime haere ʻo Ietu i rāpae au. Mea ʻōhie roa tātou i ʻite, i au e te mau parau, tā te Pīpīria e tātara ra. Pāpū maitaʻi, tē ʻite mai, tei roto noa ia tātou i te tuhaʻa mātāmua, mua i te Atua, ʻia au te mau faʻaʻoreraʻa hara. Faʻaineine ia tātou, nō te tomoraʻa i roto i terā taime, taime nā pohe e hitu. Te piti o te tuhaʻa. E ʻita tātou e nehenehe e tomo noa i roto i te piti o te tuhaʻa, mai te peu ʻaita tātou ineine. Terā ia te auraʻa, tō tātou huru. Te mea tā tātou i ʻite ra e te mea au i mua i te Atua, e ani tātou i te Vārua Maitaʻi, tauturu mai ia tātou ʻia vaiiho i te reira. Nō te mea, terā vāhi iho, tā tātou taeaʻe e taiʻo mai ra, pātireia o te Atua, terā vāhi ʻaita e viʻiviʻi. Mea nā reira ʻo Tātane te huri aʻe mai raro, nō te mea ʻaita te huru o Tātane e fāriʻihia i roto i te pātireia o te Atua. Nō reira nō tātou teie mahana, e au tātou i faʻaitoito, ā. Teie nei, ʻia haere mai tātou i tā tātou mea tumu parau, mea faufaʻa rahi roa, ā. Nō te mea i ʻō nei, tē faʻahiti ra e piti parau faufaʻa rahi roa. Te parau nō te vārua o te tohu, e te parau nō te taoʻa hōroʻa o te vārua o te tohu. Le don de la prophétie et l'esprit de la prophétie. E piti teie taoʻa parau faʻahiti ra i ʻō nei. Teie nei e ui ia tātou, e aha paʻi, ʻaore rā ʻo vai te vārua o te tohu. Nō reira, ʻia rave mai tātou tā tātou Pīpīria, i roto i te pene 19 o te puta ʻApotarupo, ʻīrava 18, tē nā ʻō ra, te faʻaʻiteraʻa o Ietu, te vārua o te tohu ia. Le témoignage de Jésus, c'est l'esprit de prophétie. ʻO Ietu terā. Teie nei haere mai tātou i roto i te pene 19, i reira tātou i ʻite, te taoʻa hōroʻa o te vārua o te tohu, te mau taʻata ia tā te Atua i māʻiti, mā te faʻaurua mai tōna Vārua Maitaʻi, nō te pāpaʻi i te mau ʻohipa e tupu na, e tupu nei, e tupu i mua ia tātou. Terā te mea faufaʻa rahi, nō reira, mea faufaʻa nō tātou ʻia heheu tā tātou Pīpīria, ʻia nehenehe e tauturu mai ia tātou, ʻia māramarama tātou i te mau parau faufaʻa roa, nō te tau tā tātou i ora nei. Terā ia te manaʻo, te taeaʻe, ā? E mau, nō reira, māuruuru, e haere ia tātou i mua, e te taeaʻe Vincent. E te tumu parau nō te mahana nei, nō te poʻipoʻi, tē nā ʻō ra ia te upoʻo parau, 1000 matahiti i te fenua nei. Nā reira, i roto i te puta ʻApotarupo, tē faʻahitihia ra te parau nō te hōʻē puʻe tau, 1000 matahiti. Terā te taeaʻe Vincent, e tiʻa nei nāfea paʻi ia tātou i te 1000 matahiti. E aha te taime ʻōna haʻamata ai, e mea nāfea te tupuraʻa. E nehenehe ānei ʻoe i ʻite mai, tātara mai. te parau nō te 1000 matahiti tā te puta ʻApotarupo e vauvau mai i te mau pāpaʻiraʻa. ʻĀfea ʻōna e haʻamata ai, ʻāfea ʻōna e faʻaoti ai, e aha te mau ʻohipa e tupu i roto i te reira puʻe tau. Māuruuru maitaʻi ā, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, nō reira te puta ʻApotarupo, e aha te auraʻa parau, terā parau ʻApotarupo. Tē nā ʻō ra ïa, heheuraʻa, ē? Faʻaʻiteraʻa. Tē tauturu mai nei te puta ia tātou, puta hopeʻa o te Pīpīria teie. Tauturu mai ia tātou, ʻia māramarama tātou i te mau parau faʻahitihia ra i te Pīpīria. Mea faufaʻa rahi roa. Nō reira, tē vai nei te parau a te Atua, e tē vai nei te mau parau tohu. E ʻite mai tātou i ʻō nei, ā? Te mau parau tohuhia, nā roto mai te mau parau perofeta, taoʻa hōroʻa teie. Hōroʻa mai te taʻata ʻia pāpaʻi te mea tā te Atua. Teie nei, i te uiraʻa, 1000 matahiti. Teie paʻi parau, 1000. E ʻere mai tā tātou e māramarama ra, i tā tātou taiʻoraʻa a te taʻata, e parau tohu teie. ʻAita e ʻite e fea mahana, i roto paʻi, nō te mea te Atua, hōʻē mahana nehenehe, 1000 matahiti. 1000 matahiti, nehenehe te Atua, hōʻē mahana. Nō reira, ʻite tātou e tātara te hōhoʻa o te parau nō te 1000 matahiti. Mea rā tā tātou nehenehe ʻia māramarama maitaʻi, ʻāfea paʻi e haʻamata ai te parau tohu. E ʻāfea e faʻaoti ai, e aha te ʻohipa e tupu, nā mua aʻe, e tae mai i roto i terā 1000 matahiti, e muri mai terā 1000 matahiti. Ā. Nō reira, tē vai ra ia tā ʻoe mau ʻīrava, haʻapāpūraʻa ia tātou, terā taime e haʻamata ai. Voilà. ʻAore, e mau ʻohipa e tupu i roto i te reira ārea puʻe tau, e aha te mea ʻōna e faʻaoti ai. Māuruuru maitaʻi ā. Teie nei, haere mai tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, ē? Mai te pene nei, ʻoe te taiʻo mai tā tātou ʻīrava, te ʻīrava, nā ʻīrava mātāmua e toru, i roto paʻi i te pene 19, e aha paʻi tā te nā ʻīrava faʻahiti ra i teie paʻi tumu parau, ā? ʻApotarupo pene 20. Pene 20, ʻīrava 1, haere mai te ʻīrava 3, ā? ʻOia. ʻApotarupo, pene 20, nā te ʻīrava 1, tae mai te ʻīrava 3. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻite atu ra vau i te hōʻē merahi i te pouraʻa mai, mai te raʻi mai. E tei iāna te tāviri o te ʻāputō ra, e fifi rahi ʻāuri tei tāna rima. ʻĪrava 2, ʻua haru ihora ʻoia i te teni ra, i taua ʻōfī tahito, ʻoia hoʻi te tiaporo ra ʻo Tātani. ʻUa ruʻuruʻu ihora iāna e ʻia 1000 te matahiti. ʻĪrava 3, ʻua huri atu ra iāna i raro i te ʻāputō ra, ʻua ʻōpani atu ra i te ʻōpani iāna, tuʻu ihora i te tāpaʻo i niʻa ihora, ʻia ʻore ʻoia ʻia haʻavare faʻahou i te mau fenua, e ʻia hope roa taua nā matahiti 1000 ra. E muri aʻe i te reira, ʻia tuʻu-iti-noa-hia aʻe ʻoia e tiʻa ai. Tē taʻa ra tātou i ʻō nei, ā, te Pīpīria, terā tāna faʻahitiraʻa. Ē? E haruhia ʻo Tātani, ruruhia ʻōna i te ʻāuri, mea te fifi, e tuʻuhia atu ai i roto i te fare tāpeʻa ra. Teie nei, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e taipe teie hōhoʻa. Ē? E ʻere paʻi te hōʻē parau ʻāfaro mai tā tātou i mātau. Terā nei? E taipe. Teie nei, niho te uiraʻa, i te hea paʻi e taime ʻo Tātani haruhia ai. Mea faufaʻa rahi roa. ʻOia, ia au, tē haere atoʻa nei vau i te fare tāpeʻa ra, fare i tātou mau taeaʻe, faʻaoti te mau parau faʻaitoito ra, faʻaoti te mau tumu parau. ʻIa, tē vai ra te mau taeaʻe tātou i te fare tāpeʻa ra, ʻaita e taʻata e piʻi ia rātou. ʻO rātou nei. E patu te pae, patu te pae, e patu te, ʻaita e taʻata. ʻAita e taʻata nehenehe rātou e paraparau. Teie nei, tē hinaʻaro ra te parau a te Atua, faʻahōhoʻa te fare tāpeʻaraʻa nō Tātani, mai te hōʻē taʻata ʻo tē tāpeʻa i te hōʻē fare tāpeʻaraʻa, ʻaita e taʻata nehenehe ʻōna e paraparau, ʻaita e taʻata nehenehe e paraparau mai iāna. ʻŌna nei. Nō reira, nehenehe tātou e parau, teie fenua tā tātou i ora nei, tē vai ra hōʻē taime e riro e ʻaita e taʻata faʻahou. Terā ia te auraʻa, ʻo Tātani nei, ʻo ʻōna nei iho, tē pārahi nei te fenua nei, e ʻaita e taʻata faʻahou. Nō te aha? Nō te mea ʻia hoʻi mai ʻo Ietu, tē nā ʻō ra Tetaronia. 1. 1 pene 4, mai te ʻīrava 13, haere atu i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, ʻāreʻa te mau feiā i pohe i roto i te Mesia, e te feiā e ora nei, tei roto i te Ietu hoʻiraʻa mai, ʻia faʻaʻotohia te pū, e tiʻa mai te mau feiā ʻo tei taʻoto i roto i te Mesia, e tātou te mau feiā e ora ra, ʻāfaʻi tātou i niʻa. Teie te auraʻa, hou Ietu e hoʻi mai ai, e faʻatauihia tō tātou huru, nō te haere i niʻa i te raʻi. ʻUa reva te mau feiā, mai tā Pauro, mai tā puta ʻāpōsetolo Pauro, tei parau-tiʻa ra, ʻia fai parau-tiʻa noa ia. Haere te mau feiā parau-tiʻa i roto i te raʻi. ʻĀreʻa te mau feiā parau-tiʻa ʻore, e haʻamou te Atua ia rātou. ʻAita tātou faʻahou i niʻa i te fenua nei. Faʻaʻore noa mai ra Tātane i te fenua nei, ʻoia anaʻe. E te reira ʻohipa e tupu ʻoia, muri noa mai, nā pohe Ietu, tae mai i te fenua nei. Te tātararaʻa paʻi ia tā te varu o te tau, e tātararaʻa, ʻia nehenehe tātou e mārama i te parau nō te 1000 matahiti. E haʻamata te 1000 matahiti, te taime e iritihia ai te pupu taʻata o te Atua i niʻa i te raʻi, e te mau feiā e pārahi ra i niʻa i te fenua nei, te mau feiā tei ora noa i te hara, haʻamouhia rātou, e toe noa mau Tātane nei. Terā paʻi ia te tātararaʻa nehenehe paʻi e tauturu ia tātou, ʻia au paʻi e te mau faʻaʻiteraʻa nā roto mai te mau pāpaʻiraʻa a te varu o te tau. Māuruuru taeaʻe Vincent. Te taime haʻamataraʻa, tē vai ra ānei te tahi ʻohipa e tupu, te ʻōmuaraʻa paʻi nō teie 1000 matahiti? Mea pāpū maitaʻi. Mea pāpū maitaʻi. ʻUa hiʻo mai tātou, e ʻua taiʻo mai tātou i te parau o nā pohe e hitu. Te parau ra te merahi, i nā merahi e tāpeʻa ra nā poro e maha o te fenua nei, ʻia ʻore e farara mai te mau ʻati i te fenua nei. Nō te mea, muri aʻe tō Ietu faʻaruʻeraʻa i te tetene i te raʻi, i reira nā merahi e maha, vaiiho ai te mau ʻohipa tā rātou i tāpeʻa ʻia ʻore, ʻia tae mai i te fenua nei, terā ia pohe, nā pohe e maha. Nā pohe e hitu. I muri mai, nā pohe e hitu, i reira te ʻohipa e tupu ai, nō te parau o te 1000 matahiti. Mai te mea pāpū maitaʻi, tā tātou i ʻite mai, tā tātou i paraparau mai, te pupu taʻata e haʻamouhia rātou, e te pupu taʻata e faʻaora ia rātou, nā roto tō rātou nā pohe e hitu hou Ietu hoʻi mai ai. E terā tō hai faʻahiahia. Tē nā ʻō ra te mau pāpaʻiraʻa a te varu o te tau, ʻāreʻa te mau feiā ʻo tē ʻore e faʻaorahia, e fārerei rātou i terā nā pohe e hitu. ʻĀreʻa te mau feiā e faʻaorahia, e ʻite rātou nā pohe e te haereraʻa mai, mea e pāruru ā te Atua ia rātou hou ʻo Ietu hoʻi mai. Terā ia te mau ʻohipa paʻi e tupu, hou paʻi ia teie parau, tā tātou e tuatāpapa i teie poʻipoʻi, nō niʻa i te 1000 matahiti. Māuruuru taeaʻe Vincent, i roto i te Tetaronia 1 pene 4 i te ʻīrava 16 e tae mai te 17, tē vai nei te tahi ʻohipa pāpū maitaʻi tā te Pīpīria atoʻa e faʻaara mai, e tupu i taua taime ra. Tetaronia 1 pene 4 i te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra, ʻo te Fatu iho hoʻi tē pou mai mai te raʻi mai, ma te ʻumere, ma te reo o te merahi rahi ra, e ma te pū a te Atua, e te feiā i pohe i roto i te Mesia ra, ʻo tē tiʻa mai nei ia i niʻa. Terā te tahi vāhi tā tātou atoʻa e au ʻia ʻite atoʻa, te ʻōmuaraʻa nō te 1000 matahiti, te parau ia nō te tiʻafaʻahouraʻa, te feiā i pohe. Mea tātou i teie mahana nei, tē ora nei tātou, mai te peu, ʻaita Ietu hoʻiraʻa mai na i teie taime nei, teie hora nei. Te parau ra, eʻita tātou nā mua atu i te feiā pohe. Nō te mea, tē vai ra te mau, tē vai ra te feiā i pohe, nā muri atu tō tātou mau metua, mau tupuna, e mai ia Atamu mai. ʻUa ora atoʻa na rātou te tiʻaraʻa pāpū i roto i te faʻaroʻo ia Ietu Mesia. E te ʻohipa i tupu, tē tae tō Ietu hoʻiraʻa mai, ʻua tāpaʻohia, ʻua ʻitehia te ʻohipa, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o te feiā parau-tiʻa tei pohe i roto i te Mesia. Te ʻōmuaraʻa ia nō te ʻōmuaraʻa te parau nō te 1000 matahiti. E tē nā ʻō ra, ʻīrava 17, i muri aʻe ra, ʻo tātou ʻo te feiā ora e toe ra, e rave-atoʻa-hia mai ā e rātou atoʻa ra, i reira ʻāfaʻihia atu i niʻa i roto i te ata, ʻia fārerei atu i te Fatu i roto i te reva nei ra, ʻa pārahi mau atu ai i pihaʻi atoʻa iho iāna i te Fatu e a muri noa atu. Nō reira, te ʻōmuaraʻa roto i te parau nō te 1000 matahiti, e ʻite atoʻa ra tātou te tahi tāpaʻo rahi, te tahi ʻohipa rahi e ʻitehia, maori rā, ʻia hoʻi mai Ietu, te parau ia nō te tiʻafaʻahouraʻa o te feiā parau-tiʻa tei pohe na. E te feiā parau-tiʻa e ora ra, ʻa moʻehia rātou, ʻāfaʻihia atu i niʻa i te raʻi. Teie nei, i roto i te, e hoʻi nei mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 20, e te ʻīrava 5. ʻApotarupo, pene 20 ʻīrava 5. Nā ʻō ra, ʻāreʻa te tahi pae o te feiā i pohe ra, ʻia hope taua nā matahiti 1000 ra i ora faʻahou mai ai. E ʻo te tiʻafaʻahouraʻa mātāmua hoʻi te reira. Nō reira, te ʻōtiʻa nō tēnā 1000 matahiti, tā te ʻApotarupo, tā Pauro e faʻahiti ra, e ʻōmua ʻōna nā te tiʻafaʻahouraʻa o te feiā parautiʻa, e tae noa atu te taime e faʻatiʻafaʻahouhia mai ai te feiā parautiʻa ʻore. ʻIa hope terā 1000 matahiti. Teie nei, nō reira ia terā ārea 1000 matahiti, tei roto ia te parau o nā tiʻaraʻa e piti nei. Tiʻaraʻa mātāmua, nō te feiā parautiʻa, tei haʻapaʻo i te faʻaroʻo i roto ia Ietu, e tei pohe na, e tei ora ra i taua taime ra, haʻamata ai te 1000 matahiti. E hope taua 1000 matahiti ra, te taime e faʻatiʻahia mai ai te feiā parautiʻa ʻore, tei ʻore haʻapaʻo ia Ietu, i roto i tō rātou tāivaraʻa, i reira rātou e faʻatiʻahia mai ai. Teie nei, mea rahi te mau ʻohipa e tupu roto i terā ārea 1000 matahiti. E aha anaʻe atu ā te tahi mau ʻohipa e ʻitehia ʻo tē tupu i roto i terā 1000 matahiti. Teie nei, te tahi mea manaʻo atoʻa, Vincent, i roto noa i terā ʻīrava paʻi, ʻApotarupo pene 20, mai te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra, ʻite atu ra vau i te hōʻē merahi tē pouraʻa mai, mai te raʻi mai. Tei iāna te tāviri o te ʻāputo ra, e fifi rahi ʻāuri tei tāna rima. E te ʻīrava 2 nā ʻō ra, ʻua haru ihora ʻoia i te teni ra, taua ʻōfī tahito ra, ʻoia hoʻi te tiaporo ʻo Tātani. Ruruhia ihora iāna ʻia 1000 te matahiti. Teie nei, mai te mea ra, i roto terā ʻīrava, nā ʻō ra, e tāpeʻahia ʻo Tātani i te fifi, terā 1000 matahiti, mea nāfea paʻi ia, e nehenehe e pō noa ia Tātani i roto i te fare tāpeʻaraʻa? ʻOia ïa, māuruuru maitaʻi ïa. Te manaʻo ra vau, ʻua tātara mai nei tāua te parau o te tupu hou matahiti, 1000 matahiti tae mai ai. E rā nei? Te vāhi tā tāua e hinaʻaro e tāpeʻa mai. Te parau ra paʻi te puta ʻApotarupo, e ao tei roaʻa iāna te tiʻaraʻa mātāmua. E rā nei? E tupu te reira ʻohipa, nā mua aʻe te 1000 matahiti. E rā nei? Nō reira te Tetaronia 1 pene 4, mai te ʻīrava 13 haere atu ai, e parau terā nō te mau feiā parautiʻa, ʻo tē tiʻa mai te tiʻaraʻa mātāmua. Teie nei te feiā pohe, teie rātou. Tē vai ra te tahi pae o te feiā hara, haʻapohe ia rātou. ʻIa tae mai nā pohe e hitu. E te mau feiā hara ʻo tei pohe, eʻita rātou e faʻatiʻahia mai, mai te mau feiā parautiʻa. Mea e tiʻa mai ra rātou, mai tā ʻoe e faʻahiti, e ʻite mai tātou te reira haʻapiʻiraʻa, ananahi, e rā nei, muri mai ia te 1000 matahiti. Te mea, tē vai ra te ʻohipa e tupu nā mua aʻe te 1000 matahiti, e i roto te 1000 matahiti, e i muri mai te 1000 matahiti. Tei niʻa iho tātou, te tuhaʻa mātāmua, nā mua aʻe te 1000 matahiti. Te ʻohipa e tupu nā mua aʻe te 1000 matahiti, e faʻaruʻe ʻo Ietu te tetene i te raʻi, e hoʻi mai ʻoia. Terā ïa te auraʻa, ʻia faʻaruʻe ʻo Ietu i te tetene i te raʻi, ʻua piri te ʻūputa o te aroha, nō te mau feiā e ora ra i te fenua nei. Nō reira, te parautiʻa ra, vai parautiʻa noa, ʻāreʻa te feiā parautiʻa ʻore, vai parautiʻa ʻore noa. Mea, tē vai ra rā te mea e tātou ʻia haʻamanaʻo maitaʻi. Tē vai ra te faʻautuʻaraʻa. E hoʻi mai ʻo Ietu nō te faʻautuʻa te mau feiā hara, e te mau feiā hara ʻore. Teie nei te utuʻa a te mau feiā hara ʻore, faʻatiʻahia mai rātou, te tino tāhuti noa, e riro e tino tāhuti ʻore, e ʻāfaʻi ʻo Ietu ia rātou i niʻa i te raʻi. ʻĀreʻa te mau feiā ʻo tei ora noa i te hara, eʻita rātou faʻatiʻahia mai te pohe, e te mau feiā e ora ra, haʻapohe ia rātou. E ʻite mai tātou ʻaroha nei, tē vai ra te mau ʻīrava haʻapāpū ra. E aha te huru terā mau feiā hara, tei haʻapohehia? E aha tō rātou parau? Mai te mea pāpū ra, teie e parau, ʻua haruhia ʻo Tātane, e ruruhia te mea, te fifi, tē haʻapāpū ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Tē nā ʻō ra, e taipe te, e hōhoʻa. E rā nei, e ʻere mai tā tātou e ʻite ra, e ʻāfaʻi tātou i te fare ʻāuri, haruhia nā te mūtoʻi, tāʻamuhia ʻō ra, e pō noa i te rima, e ʻere mai te reira. Te mea rā tā te Pīpīria e nehenehe e faʻahōroʻa mai e hiʻo ra na tātou, te vāhi tāpeʻaraʻa, ʻaita e taʻata tā tātou e nehenehe e paraparau atu, ʻaita e taʻata e nehenehe e paraparau mai tātou, ʻo tātou nā reira. E rā nei? Nō reira ʻo Tātane, te taime i ʻāfaʻihia ai te parau, feiā parautiʻa i niʻa i te raʻi, tei pohe i roto i te Metia, e tei ora i roto i te Metia, e te mau feiā ʻo tei hara, Haʻamauhia rātou, e toe noa mau Tātane i niʻa i te fenua. Terā ia te auraʻa te fenua, ʻia tae mai te 1000 matahiti, e riro ʻoia e fare tāpeʻaraʻa nō Tātane. ʻAita e taʻata faʻahou tāna e nehenehe e haere ʻāvare. ʻAita e taʻata faʻahou tāna e nehenehe e tiʻaturi. Nō niʻa tāna mau ʻohipa, nā hea parau nā, ʻohipa ʻaroraʻa i te Atua. Nō te mea ʻaita e taʻata faʻahou, ʻua reva te pae i niʻa i te raʻi, e te pae, tei raro ia te fenua nei. ʻUa pohe. ʻUa pohe rātou. E ʻia muri mai te 1000 matahiti, tā tātou e haʻapiʻi ananahi, e riro ia te mau feiā hara, tei pohe, e tei ʻore e faʻatiʻahia mai, muri mai te 1000 matahiti i reira rātou faʻatiʻahia mai. Te piti ia te reira o te tiʻafaʻahouraʻa. Nō reira nō tātou te feiā e parauhia, ʻia māramarama maitaʻi tātou, tā tātou tītauraʻa, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, ʻia ʻite tātou i tō tātou huru, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻavā tō tātou huru i mua i te Atua, te Atua parau-tiʻa, ʻia ʻite tātou, tē nā ʻō ra paʻi Pauro, ʻua riro te ture a te Atua ei hiʻo, nō reira ei ʻorometua, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i tō tātou huru i mua i te Atua. Nō reira, mea faufaʻa rahi roa. Nā, tē nā ʻō ra Pauro, ʻaore hoʻi te ture, e ʻite au ē, e hara te nounou. Nō reira, ʻaita, nā hea parau nā, ʻaita e pariraʻa. ʻIte paʻi tātou nei pari te Atua. ʻAita ʻoe e parau mai. Tātou, te mana, ʻua ʻite tātou, e aha tō te Atua hinaʻaro. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te Pīpīria, tē vai ra te mau parau, tā te Atua hinaʻaro tauturu ia tātou, ʻia ʻite tātou i tō tātou huru. ʻUa ʻite tātou te ʻohipa tā te Atua e rave, ʻua rave ʻōna i te tātauro. E hinaʻaro ʻōna ʻia ʻite tātou ē, te Atua, e Atua parau mau, e Atua moʻa, e ʻaita ʻōna e fāriʻi i te hara. Pauroa te mau mea viʻiviʻi atoʻa, mea nā rā paʻi, mea faufau nā te Atua. Mea ʻeiaha rā e moʻehia, te Atua parau-tiʻa, mea here nāna i te taʻata hara, mea ʻore rā nāna te hara. Terā te mea tā tātou e tāpeʻa mai. ʻIa hinaʻaro tātou, ʻia faʻatiʻahia tātou te tiʻaraʻa mātāmua, te mea faufaʻa rahi ia nō tātou i teie mahana. Te reira tā tātou tītauraʻa i teie mahana. ʻIa faʻatiʻahia tātou, ʻaore rā, ʻia faʻaorahia tātou, i te taime mātāmua Ietu tiʻi mai ai tōna pupu taʻata. Terā ia te manaʻo i ʻō nei, ā? Nō terā ia tiʻaraʻa mātāmua. Nō terā ia tiʻaraʻa mātāmua. E pāpū maitaʻi, tā tātou i haʻapiʻi i teie mahana, teie nei, tē ʻite ra tātou, tē parau ra te Pīpīria, tē vai ra te tiʻaraʻa mātāmua. E tupu te reira tiʻaraʻa nā mua noa aʻe te 1000 matahiti. Teie nei te uiraʻa, tē tātara ra tātou e parau nō Tātane. ʻAita ʻo Tātane e ruruhia mai tā te Pīpīria e parau ra, mai tā tātou e manaʻo ra. Faʻahōhoʻa ra. Faʻahōhoʻa ra, tā tātou e haʻapiʻi ra tāpati, e taipe te reira. Mea ʻua ʻite ra tātou, ʻia tāpeʻahia ʻo Tātane i te fare tāpeʻaraʻa, i niʻa i teie ao, ʻaita e taʻata faʻahou. ʻUa reva te mau feiā parau-tiʻa i niʻa, haʻamauhia te mau feiā hara. Feiā hara. Feiā hara. Tātane nei, tē vai i niʻa i te fenua nei, 1000 matahiti. Mea ʻite ra vau parau ē, mai tā tātou e taiʻo nei, 1000 matahiti. Te Atua, 1000 matahiti, teie nei hōʻē mahana i te Atua, ē? E te mea ra, ʻua vai ano noa ia te fenua nei. Vai ano noa. ʻAita e taʻata faʻahou tā Tātane e nehenehe e haʻavare. Nō te mea ʻaita e taʻata faʻahou i te fenua nei. Terā paʻi te faʻahiʻoraʻa a te Pīpīria, ā? Tā te Pīpīria. ʻO Tātane nei e tāna mau merahi, te reira. ʻAita e merahi, ʻaita e merahi. ʻŌna nei. ʻŌna nei. ʻŌna nei. ʻAita paʻi e Pīpīria e parau ra e tāna mau merahi, Tātane, haru ia, e rā nei. ʻAia, māuruuru taeaʻe Vincent, e mea ra hōʻē ārea tau ia teie tā tātou e ʻite ra i roto i te mau haʻapiʻiraʻa tā te ʻĀpōtarupo e hōroʻa mai ra. Teie nei, i roto i te Ieremia, pene 4, e ʻīrava 23, tae mai 26. Tē vai ra nei tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i teie, e aha teie faʻahitiraʻa tā te Ara, te vāhi faufaʻa rahi tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, ā, i roto i te puta Ieremia mai pene 4, mai te ʻīrava 23, ā, mai 26, te nā hea parau nā, te ʻohipa faufaʻa rahi tā te Atua e rave nō tō tātou ao, tō tātou fenua, ā? Te taime te Atua e hāmani i teie ao tō tātou. E tē parau ra te Tenete, hiʻo aʻera te Atua te mau mea atoʻa, tē maitaʻi ra. Mea maitaʻi. E te maitaʻi. ʻO Ieremia parau nei, te fenua ruperupe i mūtaʻa iho ra, ʻua riro ia ei mētēpara. Tē haʻapāpū ra te Pīpīria, ā? Tei roto te mea, te 1000 matahiti. Teie ao tō tātou, ʻaita e mea maitaʻi faʻahou. Te ruperupe o te fenua, e riro ʻoia ei mētēpara. Pārahi nō Tātane ʻōna anaʻe i roto i te fenua, tē riro ei mētēpara. Tā Pīpīria terā e haʻapāpū ra, parau nō te 1000 matahiti. Tāpeʻa ʻo Ietu i te fenua nei. ʻOia, mea pāpū maitaʻi ia. ʻAita e, ʻāreʻa rā i roto i terā 1000 matahiti, ʻia au te faʻahitiraʻa tā te ʻApotarupo e faʻaara mai ra ia tātou, maori rā, ʻua vai anō noa ia, roto i terā poʻi tau. Teie nei, ʻaita atu hoʻi ʻohipa e nehenehe e roaʻa faʻahou? Ā, mea pāpū maitaʻi. ʻIa hinaʻaro tātou e ʻite, haere tātou i te fare tāpeʻaraʻa ia tātou e ʻite. Enfin, manaʻo, ʻia rā, ʻia rā tātou haere, ʻia nō te mea nā ʻō mai Vincent, ʻa rave te hara, ʻia haere ʻoutou i te fare ʻauri, ʻaita. Mea ʻia haere ʻoutou i te fare tātou mau taeaʻe, ʻia tātou e mārama mai, te hōhonuraʻa mau teie parau. E ʻere te mea, ʻaita e taʻata e hinaʻaro haere terā vāhi. Nā roto rā te mau tāmataraʻa, te faʻahemaraʻa a Tātane, e ʻua topa tātou i roto i tāna herepata, te faʻaotiraʻa, e utuʻa tē tae mai. I hoʻi ia tātou e amo tā tātou utuʻa, te faʻaotiraʻa a te ture, ʻāfaʻi ia tātou te vāhi, nō te feruriraʻa. Faʻaferuriraʻa. Faʻaferuriraʻa. Mea te vāhi faufaʻa ra, ʻua riro te fare tāpeʻaraʻa i teie mahana, e rave atoʻa nō te hōroʻahia nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia feruri, e ʻimi i te rāveʻa faʻatītīʻaifaro tō tātou huru, e rā, e tō tātou oraraʻa. Mea i ʻō nei, Tātane, ʻaita, nā e parau nā, ʻua piri te ʻūputa o te aroha nō Tātane i niʻa i tātou ra. ʻUa pau te mau rāveʻa atoʻa tā te Atua hinaʻaro e rave nō Tātane, mea ʻaita Tātane e faʻaoti te reira, nō reira, tē nā ʻō ra paʻi, e moʻehia au, e aha te puta, tē nā ʻō ra, ʻia tuhi tātou i te vārua, ʻia tuhi tātou i te Atua, te Metua, faʻaʻore ai tā tātou hara. Nō te aha, nō te mea haere mai ʻo Ietu, nō te faʻaʻore i tā tātou hara. ʻIa tuhi tātou ia Ietu, faʻaʻorehia ai tā tātou hara. Nō te mea e tonohia mai te Vārua Maitaʻi, nō te faʻaʻore i tā tātou hara. Mea ʻāreʻa, te tuhi i te Vārua Maitaʻi ra, piri te ʻūputa o te aroha. Nō te mea, e ʻere maha, e ʻere maha, e toru, toru tahi. E ʻere maha tahi, e rā nei, nō reira, muri mai te Vārua Maitaʻi, ʻaita atu ai. Nō reira, teie mahana, tē ora nei tātou i roto, raro aʻe i te arataʻi, e te pāruru a te Vārua Maitaʻi. Nō te profiter tātou, tē vai noa ra tātou i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. Te taime te Vārua Maitaʻi, faʻaruʻe mai e, oti tō tātou parau. Te taime te pohe tāpeʻa ia tātou, oti tō tātou parau. Nō reira, te vāhi tāʻu hinaʻaro e tauturu ā tātou atoʻa, tātou e faʻaroʻo mai nei. Mai tāʻu i faʻahaʻamanaʻo i ʻananahi ra, Tātane, ʻua faʻaʻohipa ʻōna e piti mauhaʻa, ʻia nehenehe tō te ao atoʻa nei, ʻia topa i roto i tāna herepata. Te mauhaʻa mātāmua, te pohe ʻore raʻa ia te vārua. L'immortalité de l'âme. Teie mahana te taeaʻe, nehenehe tātou e hiʻo i roto i te ʻāfata teata, te vini. Faʻaʻite, tē vai tō tātou oraraʻa i te fenua, e tē vai atoʻa te hōʻē oraraʻa nō te pae taʻata. Terā ia mau taʻata, tā te pae parau ra, e vārua, eh? Teie nei, e aha atu ra ia te faufaʻa o te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, mau tiʻi mai te taʻata. E nā, ʻua reva atu i te pae i te pātireia. Nō reira, teie mau parau, nō reira i teie parau ai, i roto i te pene 8, ʻīrava 20. ʻIa ʻore ʻia faʻaau tā rātou parau i teie nei parau, nō te pōuri ia. E nei te faʻahaparaʻa, tā te Pīpīria terā faʻahaʻamanaʻo ia tātou, haʻapaʻo maitaʻi, te parau nō te pātireia a te Atua, e ʻere nā te taʻata e faʻaoti. Hōʻē noa parau tā Ietu i parau, e tā te mau ʻāpōsetolo i parau. Tā mātou ʻevaneria tō Ietu ia tiʻafaʻahouraʻa. E te parau ra Pauro, ʻaita, ʻaita e tiʻafaʻahouraʻa, mai tā tātou i taiʻo mai nei, mea mā, haere ʻārearea. Mea faufaʻa ʻore. Ka ʻōmua, profiter ʻoe tō oraraʻa i te fenua nei, e pohe atu ai, mea ʻere rā mai te reira. ʻEre mai te reira. ʻEre mai te reira. Te tiʻaraʻa o Ietu, e ʻūputa te reira, nō tātou te feiā e ora nei, te ao nei, nō terā pātireia i Iseraʻela. ʻAre, mea pāpū maitaʻi atoʻa ia, roto te mau ʻīrava tā Pauro e faʻahiti ra i roto i te Torinetia 1 pene 4, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, e mea ʻia hoʻi mai ʻo Ietu. Terā tiʻafaʻahouraʻa nō te feiā parau-tiʻa, nō te feiā ʻo mau te faʻaroʻo i roto ia Ietu. E tē ʻite ai au te reira mau manaʻo tā e faʻahiti ra, mai te mea ra teie taime, tē ora nei ā tātou, tē nehenehe ā tātou ʻia taiʻo, e nehenehe ā tātou ʻia faʻaroʻo atu paha, i te peu e te tau pūpū ra, e te taiʻo rā, e ʻo te faʻaroʻo i te parau nā te Atua i te taime, e nehenehe ā te tauiraʻa ʻia ravehia. Pāpū mai. Nō te mea, tē vai ra te pae mai tō tātou mau metua, ʻua taʻoto rātou i te taʻoto o te pohe, tē faʻaea mai ra rātou. E tātou ā tē ora nei, tē tautoʻo nei ā tātou i roto i te oraraʻa i te fenua nei, mea ʻia tae rā tō Ietu hoʻiraʻa mai, e riro ʻōpanihia ai te mau ʻohipa atoʻa. Pāpū maitaʻi, pāpū maitaʻi. Tiʻa atu ai te parau nō te feiā parautiʻa. Mai tā te ʻīrava e parau ra, te Tetaronia, e ʻāfaʻihia rātou i niʻa i te raʻi. Nō reira, nō te feiā ʻaita mau i te parautiʻa a Ietu, te taime e te ora ra, te parau ra ʻua mau pauroa ia. Mai tā ʻoe e tātara ra. Teie nei, e aha atu ā paʻi ia te tahi faʻaitoitoraʻa tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai, nō tātou paʻi i teie mahana nei, e ʻimi nei, e tē ʻite nei hoʻi tātou te mau taupupūraʻa o te oraraʻa i teie mahana nei, ʻia hiʻo vau te parau nō teie nei ao, ʻaita ʻōna e haere mai ra i te maitaʻi ra. ʻOia ia, ʻoia ia. Tē haere noa atu ra te fifi ra, e roto pū i te mau roʻo tamaʻi e tupu nei, ʻati tiʻa i tō tātou paraneta, e tē haʻamata ra te ʻāueue, te parau nō te oraraʻa o te taʻata, tē ʻimi nei te taʻata i te rāveʻa, e parau ra e hau, e hau, ʻāreʻa rā te ʻohipa e tupu ra, tē ʻūʻana noa atu ra ia te ʻati, te fifi, e te mau hepohepo ra i roto i te oraraʻa. E ʻua ānei hoʻi ia tātou ʻia ʻimi i te parau nā te Atua i teie nei ao? ʻUa ʻite ʻoe tāʻu taeaʻe, ʻeiaha tātou e ʻimi faʻahou, tē vai nei te parautiʻa. Haʻapaʻo, e nā e parau nei. ʻAita, ʻua ʻite ʻoe, ʻaita e ʻutuāfare, parau paʻi tātou māʻohi, e ʻaita rātou i faʻaroʻo i te parau a te Atua. Nā roto paha te taiʻoraʻa te Pīpīria, nā roto te mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia, ʻua ʻite rātou ʻo vai te Atua, e te ʻohipa tā te Atua e rave, e tā te Atua e faʻaineine ra nō rātou. Te fifi noa, mai te mau feiā parau ra Teretitiano rātou, e te mau feiā tiʻaturi ra te Atua, mea ʻaita rā tā rātou e faʻanaho ra. ʻEre ānei? Nō reira nō tātou i teie mahana, ʻia ʻite mai te tātou, nō reira te parau tā tātou e tuatāpapa ra i te poʻipoʻi, ʻaore tā tātou e faʻahiti nei, mea faufaʻa roa nō tātou tātaʻitahi, nō terā tino faʻaroʻo ānei, nō terā mau nūnaʻa taʻata ānei, nō tō te ao atoʻa nei, mea faufaʻa rahi roa, nō te mea ʻua ʻite mai te taʻata nei, parau nō tōna hopeʻa ra. ʻUa ʻite ʻōna. Mea ʻaita rā ʻōna e fāriʻi, ʻia pohe ʻōna terā pohe, mā te ʻore te tahi pae o te mau taʻata e haʻapaʻo roa tō te Atua hinaʻaro, ʻia pohe atoʻa. Terā tāna ʻōpuaraʻa. Nō te mea ʻo Tātane, e atua terā nō te parahi i te taʻata. Mea te Atua rā, e Atua ia nō te faʻaora i te taʻata. Iāʻu nei, mea au e nā ʻō haere i te pīhaʻi o te Atua, nō te faʻaora i te taʻata. Nō reira, te mea, ʻia hiʻo na tātou, tei roto, mai te peu tei roto Tātane te ʻaputa o te fenua nei, e aha paʻi te parau nō te taʻata. ʻEre ānei? Te mau feiā hoʻi rā e ʻaro ra, e tae mai nā pohe e hitu, e ʻua pohe rātou. Teie nei, te uiraʻa, e aha paʻi tō rātou parau i te fenua nei? E? ʻUa ʻite tātou ē, ʻia tupu na te tamaʻi, ʻaita roa ʻia huna. E rā, mea heru noa te hōʻē ʻāpoʻo. I reira tū roa i terā mau taʻata i roto, ʻo tei haʻapaʻo i te repo. ʻAita e fānaʻo, nō reira tō tātou fenua, fānaʻo te mau ʻutuāfare, ʻua pohe tā rātou i here. E ravehia te tahi taime nō te pureraʻa fētiʻi ānei, nē, mau mea faʻaitoitoraʻa, hou ʻoia, moʻe atu. Mai te vāhi fifi ra, ʻua tiʻaturi te pae, terā haere atu ra, haere ʻōna i te hōʻē ao taʻa ʻē. Te parau ra Tohereta, pene 9, ʻua ʻite te feiā e ora nei, e pohe rātou. ʻĀreʻa te feiā tei pohe, ʻaore ïa e parau ʻite ia rātou. ʻUa ʻaramoina te mau mea atoʻa. Tiʻa atu e terā mahana, hoʻi mai ʻo Ietu, faʻatiʻa mai ai ia rātou. Tē nā ʻō ra puta ʻApotarupo, ʻāreʻa tei pohe i roto i te Mesia. E rā, tei pohe ānei i ʻō i roto i te fenua, i tae terā taime, pāʻotohia te pū, tiʻa mai rātou. Faʻahoʻi pure mai. E, ʻeiaha tātou e ui, mea nāfea ïa, ʻeiaha tātou e ui, nō te mea, ʻōmuaraʻa, pohe i terā, e hāmani ai taʻata, ʻaita taʻata e ui, mea nāfea te Atua hāmani ra. Mana te reira, nō roto mai te Atua. Tā tātou noa e tiʻaturi, e rave te Atua te mea, tā tātou i te tātou e nehenehe ra. Tout ce qui est impossible à l'homme est possible à Dieu. Tā tātou noa e tiʻaturi, i niʻa i te mea tā te Atua e nehenehe ra. Māuruuru taeaʻe Vincent, e te tahi vāhi pāpū maitaʻi atoʻa tā te ʻApotarupo e haʻapāpū mai, te tahi pāpūraʻa ʻaita e nehenehe e tapitapi, e hiʻo mai au terā ʻīrava 2, ʻApotarupo pene 20 e te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra, ʻua haru ihora ʻoia i te teni ra, e parau ïa nō te teni, e ʻo vai taua teni ra, taua ʻōfī tahito ra. Terā ïa e faʻahema ia Atamu rāua ʻo Eva i roto i te ʻō i Tetene, ʻoia hoʻi te tiaporo ʻo Tātani. Mai te mea ra e toru teie mau tiʻaraʻa i maʻirihia nō niʻa ia Tātani, i te pāpū maitaʻi atu te taʻata, ʻo vai rā teie tā tātou e parau nei tiaporo, te tahi taime parau tātou e ʻōfī tahito, mea roto i teie ʻīrava tā te ʻApotarupo, mea haʻapāpū maitaʻi ʻo vai mau rā ʻoia. E te tahi atoʻa vāhi haʻapāpū maitaʻihia, ʻua ruʻuruʻuhia ihora ʻoia, ʻua ruʻuruʻu ihora iāna, e ʻia 1000 matahiti. Mai te mea ra, ʻaita paʻi tapitapi roa faʻahou ra te parau nō te ʻenemi. E taime hoʻi tōna e faʻataʻahia nō te tīnai, nō te haʻavīraʻa iāna, i raro aʻe i te faʻanahoraʻa a te Atua. E ʻere ānei? E. Pāpū maitaʻi te reira manaʻo, tē taʻa ra tātou i ʻō nei, te parau nō te ʻenemi o te Atua, mea pāpū tōna parau. Tātou i piri e fāna, mea te uiraʻa tā te mahana, tōʻu paʻi parau. E aha parau nō tōʻu parau. Vau nā te nehenehe e pāhono. Tē paraparau nei tātou nō Tātani. ʻO paʻi. ʻOre noa atu e hinaʻaro, e hinaʻaro tātou, nā ʻō hoʻi tātou i haere. Nō reira, ʻite ai tātou i ʻō nei, e hōʻē noa, e tae tātou i ʻō. Nō reira, te uiraʻa o Toma ia Ietu, e, tō atu ʻaita mātou i ʻite, tē nā ʻō ra Ietu, ʻoe, ia, te ʻēʻa, te parau mau e te ora. Tē ʻite mai iāʻu ra, ʻua ʻite e tōʻu Metua. Nō reira, ʻaita paʻi nā hea parau nā, ʻaita paʻi, ʻaita tō tātou paruparu e nehenehe e riro e pari nō tātou, nō te faʻatano i tō tātou mau paruparu. ʻAita, ʻaita hōʻē ā. Mea te vāhi tāʻu i nā tāpae mai nei te tuhaʻa tā tātou. E aha paʻi te parau nō te mau feiā hara. Terā paʻi te mea tāpaʻihia ai Tātani i roto i teie ao. Te parau ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, teie ao ʻua riro ia ei hōʻē ao, nā hea parau nā, pōiri. Te hōʻē ao pōiri. Terā i te auraʻa, ʻaita e māramarama faʻahou, ʻaita e ora faʻahou. Paʻi nō Tātani i ʻō nei. Mea te feiā paʻi, te pohe. Te tātara, te parau, te Pīpīria tō rātou parau. Tei roto ia te Ieremia, pēnei, nehenehe, te mai terā ʻīrava nō tātou. Ieremia pene 25, ʻīrava 33. Ā, Ieremia. ʻAia. Ieremia pene 25. E, ʻīrava 33. ʻĪrava 33. E tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e ʻo tei pohe ia Iehova ra, ʻia tae i te reira ra anotau, e riro ia mai te hopeʻa mai o te fenua, e tae noa atu i te tahi hopeʻa o te fenua ra. E ʻore rātou e arohahia, e ʻore e haʻaputuhia, e ʻore e tanuhia, e riro rā ei para i niʻa iho i te fenua nei. Tē taʻa ra tātou, parau tā te Pīpīria e faʻahiti ra, nō te mau feiā ʻo tē ʻore fāriʻi i te Atua tō rātou ia Faʻaora. Te papa e tā Tātani e rave ra, nō te mau taʻata i poietehia te Atua. Terā te hopeʻaraʻa. Terā. Nō te aha, ʻeita rātou e hunahia, ʻeita rātou e haʻaputuhia, e riro rātou ei para i te fenua nei. Mea māramarama roa tātou i te parau. Nō te mea, te mau feiā parau-tiʻa, ʻua reva rātou i te rei. ʻAita e taʻata e ora, ʻaita e taʻata e ora, te mau feiā hara, ʻua pohe parau. Tātani nei atoʻa. Nā vai huna ia rātou, nā vai haʻaputu ia rātou. ʻAita e taʻata. Nō reira paʻi Pīpīria i tōna haʻavare. ʻIa parau na te Pīpīria, terā te ʻohipa e tupu, e au tātou ʻia tiʻaturi i te reira. Mā te faʻaitoito ia tātou, ʻia ʻore tātou e tomo atu nā roto i te mau fifi tā te Pīpīria e parau ra. Nō terā tau, haʻamau e te Atua teie ao tō tātou. ʻIa, māuruuru, e te taeaʻe Vincent, mai te mea ra e hepetoma hopeʻa teie tā tātou i niʻa iho i teie tumu parau nei, ā. ʻIa haʻamanaʻo tātou i roto i te mau tumu parau i tuatāpapahia i nā mua aʻe nei, tē ʻite ra tātou te parau nō te tāpaʻo. Te parau nō te tāpaʻo, e piti anaʻe tāpaʻo e vai e ʻitehia i te fenua nei. Tē tāpaʻohia i te parau e pupu taʻata o te Atua, e tē tāpaʻohia e pupu taʻata o te teni. Nō reira, tē ʻite nei ia tātou i roto i te tuatāpaparaʻa nō teie mahana nei, te fāito o tēnā pupu taʻata e piti. E te manaʻo rahi rā tā hinaʻaro e tāpeʻa mai nō tātou i teie mahana nei, i niʻa iho ia terā poroʻi a te merahi mātāmua. Piʻi huaraʻa te reo ē, mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. E parau nei tātou i roto i te reo māʻohi, hora faʻautuʻaraʻa. E roto paʻi i te reo farāni te parau ra, e taime haʻavāraʻa. E haʻamori ʻoutou iāna ʻo tē hāmani i te raʻi, i te fenua, i te tai. Nō reira, e taime au ā teie nō tātou, ʻia rave i te hōʻē faʻaotiraʻa, ʻo vai tā tātou e haʻamori. E roto i te Pīpīria, roto i te tumu parau, te tahi parau faufaʻa rahi roa atoʻa nā tātou ʻia ʻite, te parau nō te haʻamoriraʻa. ʻO vai tā tātou e haʻamori? Te Atua ʻo tē hāmani i te raʻi, i te fenua, e tiʻi atoʻa i roto ra, ʻaore rā, te ʻenemi, te teni, tē faʻaturori i te oraraʻa o te taʻata nei, e tae roa mai i teie mahana, e tē tāmau nei ā ʻōna i te rave, e tae rā te hōʻē taime, ʻia au te parau nei, e ʻōtiʻa tōna, e ruʻuruʻuhia ʻōna i te fifi, e tāpeʻahia ʻōna i roto i te vai ʻanoraʻa o teie nei ao. Tē vai ra nei te tahi mau faʻaitoitoraʻa nō tātou i te vāhi nei. Rave noa tātou i te faʻaitoitoraʻa nō roto mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa te Pīpīria. Tē nā ʻō ra paʻi hōʻē manaʻo i ʻō nei, manaʻo pūʻohu ra, e ʻite tātou te reira paʻi i roto i te puta Nahuma, pene 1 ʻīrava 9. I ʻō nei tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa, e toru tuhaʻa, te mea, te tuhaʻa mātāmua, tē nā ʻō ra, ʻua faʻaʻite ʻoia i te aroha faito ʻore, tōna hinaʻaro, ʻia ʻitehia te here o tāna mau tautoʻoraʻa hopeʻa ʻore nō te faʻaora i te taʻata atoʻa. E rā te tuhaʻa mā te piti, tē nā ʻō ra, ʻua faʻaʻite ʻoia i te parau tiʻa, ʻaita e piri pae, e tōna huru paieti. E te toru, tē nā ʻō ra, vaiiho ʻoia ʻia ʻite pāpū tō ʻUnivera i te utuʻa hopeʻa o te hara e te ʻōrurehau. Tā te taʻa ra tātou, te haʻapāpū mai ra tā tātou haʻapiʻiraʻa, te fā, te ʻōpuaraʻa a te Atua, nā te taʻata, ʻaore nā te mau ʻUnivera, e haʻavā te mea, te ʻohipa tā te Atua e rave, e te ʻohipa tā Tātani i rave. ʻAita te Atua parau ē, terā paʻi tōna huru, ʻaita. ʻUa vaiiho te Atua, ʻia hiʻo te mau ʻUnivera atoʻa, te ʻohipa tā Tātani i rave. E nō reira te puta Nahuma, pene 1 ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi, e aha tā ʻoutou e manaʻo ia Iehova? E uiraʻa terā. E tē nā ʻō ra, i ʻō nei te pāhonoraʻa a Nahuma, tē nā ʻō ra, ʻoia iho te rave haʻapau roa, ʻia ʻore, ʻia nāhea parau nā paraître, pipiti, ʻia ʻore, ʻia nāhea parau, ʻia ora faʻahou mai, ʻaore ʻia tiʻa faʻahou mai, e te ʻati i te tupuraʻa. E ʻo teie ʻohipa, e teie parau tā tāua e tuatāpapa ra te mea, muri mai te reira, ʻaita atu ē. ʻUa ʻite hoʻi tāua ē, tā tāua tiʻaturiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi Petero, tē tiʻa nei rā tātou, ʻaore, tē tātari nei tātou i te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, i te vai mau ra te parau-tiʻa a te Atua. Te reira tā tātou mā, nāhea parau nā, c'est ça notre tiʻaturiraʻa. Rā nei? Mea, ʻua ʻite rā tātou, teie ao tā tātou e ora nei, tē vai ra tōna hopeʻaraʻa. E tā te Atua e tītau ra, mea nā mua te Atua e faʻaoti ai te parau nō teie ao, ʻia māramarama maitaʻi te mau ʻunivera atoʻa, te ʻohipa tā Tātani i faʻatupu, mai te raʻi, e tae mai te mahana. Tā tātou e haʻapiʻiraʻa paʻi ā, nō te tauturu ia tātou i teie mahana. ʻOia, mea pāpū maitaʻi hoʻi ia, i roto i terā manaʻo tā e faʻahiti ra, nā niʻa hoʻi te tumu parau tā tātou tuatāpaparaʻa nō te hepetoma nei, e upoʻotiʻa te aroha o te Atua. Amen, amen. Te parau nō te aroha o te Atua, ʻaita ʻōna i tāʻiri noa ia tātou mā te ʻore e faʻaara mai. Pāpū mai. Mā te ʻore e aʻo mai. E nō reira, e hia puʻe tau tō tātou oraraʻa mai, ʻua tae mai te hōʻē taime, ʻua hōroʻa, ʻua ʻite tātou, ʻua heheu tātou i parau nā te Atua, nō reira, te aroha o te Atua, ʻua faʻaara ʻoia nā mua, hou ʻoia ʻa rave i te tahi faʻaotiraʻa. ʻUa ʻite tātou pāʻatoʻa, i roto i terā manaʻo e toru tā ʻoe e tātara ra, ʻua faʻaʻite mai te Atua nā mua tōna aroha, Ietu i niʻa i te tātauro. Pāpū maitaʻi, pāpū. E rāveʻa ia nō te tātaʻiraʻa. ʻUa fāriʻi ānei au, tē ʻite ra ānei au ē, e taʻata hara vau, e taʻata faufaʻa ʻore vau. ʻAita hōʻē maitaʻi aʻe tāʻu nehenehe, nō te faʻaroaraʻa i tōʻu puʻe mahana. ʻĀreʻa rā te Atua tē faʻaara mai ra ʻoia, e nehenehe ʻoe e fānaʻo i te ora mure ʻore. Pāpū. Nāhea, nā roto i tōna aroha, ʻo Ietu i niʻa i te tātauro. E teie aroha tā te Atua, tā tātou e tuatāpapa nei, tē ʻite ra paʻi tātou, mea e ʻere nō tātou anaʻe, e ʻere paʻi nō tāua anaʻe. Tē hinaʻaro nei te Atua, ʻia faʻataehia te mau parau atoʻa, e i te mau nūnaʻa atoʻa e ʻati aʻe nei i teie nei ao, te paraneta atoʻa. Te fāriʻi, e te parau roa e ʻaru aʻe nei, e mea here, mea here nā te Atua te taʻata hara. Te taʻata hara ʻia tātarahapa. Pāpū maitaʻi, pāpū maitaʻi. Te taʻata hara rā, e tāmau noa ia i roto i tōna oraraʻa hara. Te faʻaotiraʻa, terā ia tā faʻaʻitehia mai i roto i te parau te huru o Tātani. ʻAita anaʻe ʻoe i roto i te Atua, ʻaita anaʻe ʻoe tātou i roto ia Ietu Metia, tītī tahi pae mai ia. Pāpū maitaʻi. Terā, mai te peu tītī tahi pae mai ra, te hōʻē ia hete e tō Tātani atoʻa. Nō reira, te parau nō te aroha o te Atua, e nehenehe nō te aroha o te Atua ra, haʻapaʻo iho mai tā hinaʻaro e hora, e taime paha ra, e manaʻo e hoʻi i te fare. Teie te taime au, ʻua fātata roa te taime, e te parau ra Pauro, e tae mai te mahana o te Fatu, mai te ʻeiā i te ruʻi ra. Amen. ʻAhani tātou i ʻite e aha te mahana e tae mai ai. ʻAita e paha ia hōʻē ʻāvaʻe paʻi nā mua i te taiʻo mahana ra, nā faʻaʻāfaro anaʻe tō tātou oraraʻa. ʻAita nā, e ʻita rā mai te reira te huru, te mau taime atoʻa, ʻia ineine tātou. E te piti o te manaʻo tā e faʻahiti, te parau paʻi nō te parau-tiʻa a te Atua. Parau-tiʻa anaʻe a te Atua, tē vai ra ia hōʻē ture. E te ture tā te Atua e hōroʻa mai, nō te haʻapohe ia ʻoe? ʻAita. ʻAita. Nō te faʻaararaʻa ia ʻoe, ʻeiaha ʻoe e hiʻo, i terā rā te reni tā e haere. Terā, e te hiʻoraʻa i roto nei tātou parau, e te ture a te taʻata nei. Te mōrī pereʻoʻo, vai, te mōrī, te matie e te reʻareʻa. ʻUa hāmani mai terā, e ture terā. Nō te faʻaʻino ānei ia ʻoe tō ʻoe oraraʻa? ʻAita. Tē vai ra te taʻata tē ʻōfati ra i terā ture, te paha taime, ʻaita, reva rā atu, ʻaita paʻi, ʻaita hōʻē paʻi tupu, ʻaita fānaʻo ia, ʻua ora ia. Mea, ʻia tupu mai rā te fifi, nā terā ture faʻatupu tō ʻoe fifi, nā ʻoe i faʻatupu tō ʻoe fifi. ʻUa faʻaara mai te mōrī ia ʻoe, tāpeʻa i ʻō, e rā ʻoe haere atu. ʻIa ū anaʻe te reira taime, nā ʻoe tō ʻoe fifi i ʻimi. E nehenehe nā te ture. Nō reira, te ture a te Atua, nō te faʻaararaʻa ia tātou, nō te faʻaʻite mai ia tātou, tei hea te mea maitaʻi, tei hea te mea fifi. E te toru o te manaʻo ra, te hinaʻaro o te Atua, ʻia nehenehe tō te ao tāʻatoʻa nei e tātarahapa, ʻeiaha ʻia taiva faʻahou, nō te mea tē faʻaara mai ra te Atua i roto i te mau tuatāpaparaʻa, te hopeʻa, nō te feiā e ʻore e fāriʻi i te parau nā te Atua. Nō reira, ʻia haʻamāuruuru tātou i te Atua, e hōroʻa atoʻa mai paʻi i teie parau nō te tauatini matahiti. ʻĀreʻa te tahi pae, tē faʻaroʻo nei tātou, ʻia te mea pohe ai, e haere atu te tahi vāhi i te raʻi. ʻĀreʻa rā tā te Pīpīria e parau mai ra, e ʻoti ā tōna, e tē vai ra terā puʻe tauatini matahiti, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa, tārava noa te tino, ʻaita e hunahia, nō te feiā parau-tiʻa ʻore, ʻāreʻa te feiā parau-tiʻa ra, ʻua mouhia ia e Ietu. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, ʻia heheu, ʻia tuatāpapa, ʻia ʻimi ā i te parau nā te Atua e hōroʻa mai ra, ʻia nehenehe tātou, ʻia ʻore tātou i haere mā te pōiri. ʻAita anaʻe tātou i ʻite, mai te mea ra, taʻata pō tātou, haere noa ai nā roto i te oraraʻa o teie nei ao, mā te ʻore ʻite, mā te ʻore hiroʻa noa aʻe, e aha rā te ʻohipa e tupu ra i mua ia tātou nei tō tātou haereʻa. ʻĀreʻa rā, ʻua faʻaara mai te Atua i teie mahana, e aha te ʻohipa e tupu ananahi. ʻĀreʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, tē ʻite atoʻa ra tātou te mau hepohepo, te mau tamaʻi ʻati i teie nei ao. E tē parau nei te taʻata e hau, e hau, e hau. Terā rā tē faʻaineine mai ra te mau hiʻa i muri mai, nā hea rā e tupu ia tātou ia mea. Nō reira, terā pātireia, terā pātireia, tei roto i te fifi. Haʻamāuruuru ā tātou i te Atua, te mea tē pārahi hau noa ra ia tātou i Pōrīnetia nei. Mea, te ui atoʻa ra, e aha te maororaʻa? E aha te tau, te roaraʻa o te taime e faʻaea hau noa ai tātou i Pōrīnetia nei? Hepohepo riʻi hoʻi ia, e faʻaara mai ra te Pīpīria, fifi rahi tē tupu ra i mua nei. Tae roa atu i te mea, ʻeita ʻoe e nehenehe e hoʻo atu, ʻeita ʻoe e nehenehe e hoʻo mai. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, mau hoa here, nō reira, Vincent, tē vai ra paʻi te manaʻo hopeʻa tō ʻoe. Nō te pōhuraʻa i te haʻapiʻiraʻa, tei iā ʻoe te parau hopeʻa, māuruuru. Te manaʻo hopeʻa, mai tā ʻoe i faʻahiti i te ʻōmuaraʻa o tā tātou paraparauraʻa, faʻaitoito tātou i te heheu tā tātou Pīpīria. E ʻimi te rāveʻa, ʻia nehenehe tātou e māramarama, te vāhi ʻaita tātou e māramarama. ʻUtuʻutu, e nehenehe māua te mau feiā māramarama nō te Pīpīria, e vānaʻa nō te Pīpīria, tē ʻimi atoʻa nei te rāveʻa, ʻia tauturuhia mai, ʻia māramarama te mea ʻaita e māramarama-hia. Nō reira, tē haʻamaitaʻi nei vau i te Atua, nō te mea ʻua hōroʻa mai i te mau rāveʻa, ʻia nehenehe e tauturu, ʻia māramarama i te vāhi e au ʻia māramarama-hia, e rā nei, nō te parau, te tauatini matahiti tāpeʻahia ai ʻo Tātani, e te ʻohipa e tupu nō te mau feiā parau-tiʻa, e nō te mau feiā parau-tiʻa ʻore. Nō reira, tā tātou tītauraʻa, ʻaita atu ā ia. Terā parau tā Ietu i parau, te mea ʻoia i vaiiho mai tāna mau pipi, e haere au, Faʻaineine te hōʻē vāhi, e oti hoʻi mea. Mai te vāhi ra tā hinaʻaro tāpeʻa atoʻa mai, tē ui ra paʻi mau ʻāpipi ia Ietu, Ietu, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou, e aha te mau tāpaʻo nō te faʻaʻiteraʻa ē, e hoʻi mai ʻoe, e te hopeʻa o teie nei ao. Faʻaʻite ʻo Ietu, ʻaueraʻa fenua, tamaʻi, hana, teie mahana, ʻaita e fenua, ʻaita e fifi. E? Te vaipū e, te roa i te mau pape toʻetoʻe, e topa ana mea, e faʻatae, ʻua taui roa te natura, te uiui ra te taʻata, nō te aha paʻi, ʻaita te ʻāvaʻe toʻetoʻe, ʻaita, ʻeiaha tātou e maere. Te tamaʻi, ʻaita e pāteria, ʻaita e parau ra, mea pūai mātou. Terā nei, tē nā ʻō ra rā ʻo Ietu, te reira mau mea e mātāmua, mea hoʻi te reira. Mātāmua hoʻi. Nō te mea, mātāmua. E tē nā ʻō ra ʻōna te ʻīrava 15, pene 24, tē nā ʻō ra ʻōna, ʻāreʻa, ʻia faʻaroʻo ʻoutou te mau parau tā te mau perofeta e faʻahiti, te taiʻo, ʻa haʻapaʻo. Te taiʻo, ʻa haʻapaʻo. Nō reira, nō tātou i teie mahana, faʻaʻite tō tātou i te taiʻo, e ani te Atua e tauturu mai, nō te mea, tō tātou huru, mea mā, e ʻere mea ʻōhie ʻia faʻaʻite tō tātou huru. Tē nā ʻō ra Pauro, ʻua riro te hara mai te hōʻē taʻata pohe, tē tāʻamihia i niʻa iā ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe e pohe, tā te tino pohe, e haʻapohe iā ʻoe. E te reira te pohe tā te mau ʻāuri, nō te mea iā Pauro, taʻata taparahi taʻata atoʻa terā. E tāʻamuhia te taʻata pohe i niʻa hōʻē taʻata ora, nō te haʻapohe iāna. Nō reira, te mau taʻata terā tau te hau Roma, mea au ana rātou tāpūhia tō rātou ʻāropa, mea vitiviti paʻi te pohe. Terā, ʻaita ʻoe e pohe, nō reira, fātata paʻi te faʻaau nei ʻo Pauro tā tātou hara, tāʻu hara, e mai te hōʻē taʻata pohe ʻo tei tāʻamuhia, e ʻere mea ʻōhie e tātara, mai te vāhi faufaʻa ra, tē nā ʻō Pauro, maoti rā te Atua, te Tamaiti a te Atua, nō, ʻia riro vau ei taʻata tiʻamā, ʻia nehenehe vau ʻia tāvini iāna. Terā, i parau faufaʻa rahi ïa, nō te faʻaʻite ra, nō reira, tātou e faʻaroʻo mai, e hiʻo mai nei, faʻaʻite atu te taiʻo tā tātou Pīpīria, e uiui paraparau, nō niʻa i te mau parau, nō te mea, ʻaita atu e muri mai, tei roto tātou terā tāpū kātō hopeʻa, te toeʻa hopeʻa, ʻaita atu ai. Hoʻi mai ʻo Ietu, e? Māuruuru te Vincent, nō te manaʻo, reira, roto i te ʻaroraʻa rahi, ʻaita ʻore e faʻaoti atu ra, tē tāmau noa nei ā. Mea te vāhi māuruuru atoʻa ra te Vincent, tā te Pīpīria paʻi e faʻaʻite mai ra. E aha paʻi, mai tā ʻoe e faʻaʻite ra i te mau mahana i maʻiri aʻe nei, mea ʻa tahi ra hōʻē nūnaʻa, hōʻē ʻaroraʻa, ʻua ʻite ana tātou ʻo vai rā te upoʻotiʻa, pae hopeʻa. E tē haʻapāpū mai ra i roto i te mau ʻīrava atoʻa, te Atua, te aroha o te Atua, te upoʻotiʻa i te hopeʻa. Mea nā roto noa rā te ʻaroraʻa a te Atua, mea nā roto noa i te aroha. E ʻere mea faʻaineine mai te mau paura ʻātōmī nō te tūpita atu ia mea, tūpita atu ia mea, mea nā roto rā i te aroha. E te upoʻotiʻaraʻa ïa nō te feiā parautiʻa i roto ia Ietu Metia, nā te Atua tātou e tauturu mai. E nei tā tātou parautiʻa, e fāriʻi rā tātou te parautiʻa nā ʻō ia Ietu ra. Nā Ietu e faʻatiʻa mai tātou, e nā tātou rā e peʻe atu i tāna mau faʻaueraʻa. Nō reira, māuruuru, e Vincent. Māuruuru, māuruuru. Nā ʻoe e faʻaoti mai tō tāua pure? Nā reira. Tō tātou pure ʻāmui. Nā reira, nō reira e pure tātou. ʻOia mau e tō mātou Atua Iehova, tē hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru maitaʻi iā ʻoe. ʻO ʻoe i ʻite mai mātou te taʻata hara nei, e ʻua haʻapāpū mai ʻoe nā roto i tā ʻoe mau pāpaʻiraʻa moʻa. Te ʻohipa tā ʻoe e rave nō mātou, ʻia nehenehe mātou e fānaʻo faʻahou te tiʻamāraʻa, nō te māʻitiraʻa te mea maitaʻi. ʻUa ʻite atoʻa rā mātou e tē vai atoʻa nei te ʻino, nehenehe atoʻa mātou e māʻiti i te ʻino. Tā mātou rā tāparuraʻa iā ʻoe e te Atua, nō te mea taʻata noa mātou, tē vai nei tō mātou mau paruparu. ʻIa tauturu mai ʻoe iā mātou, ʻia ʻaro mātou tō mātou huru. ʻIa ʻore mātou ʻia rave i te mea tā ʻoe e parau ra, e ʻere mea au nā ʻoe. ʻUa here ʻoe iā mātou te taʻata hara nei, mai tā tō mātou taeaʻe e faʻahiti roa nei. ʻO mātou te taʻata hara, ʻo te tātarahapa. E tē ʻoaʻoa nei mātou i te ʻiteraʻa, tē vai nei ā te hōʻē taime, poto paha, ʻia nehenehe mātou ʻia rave i te reira faʻaotiraʻa, haere i mua i te Atua, haere i mua i tā ʻoe Tamaiti, i roto i te tetene i te raʻi, nō te aniraʻa tātarahapa. Nō reira tō mātou Atua Iehova, aroha mai ʻoe iā mātou, māuruuru atoʻa nei, te taeaʻe Anselme, tō mātou taeaʻe i niʻa i tāna tuhaʻa ʻohipa, e rātou e hiʻo mai nei, e faʻaroʻo mai nei, e tae noa atu te mau ʻutuāfare atoʻa. ʻIa tauturu mai ʻoe iā mātou i roto i tō mātou tīaʻiraʻa, nā roto i te hōʻē ʻaroraʻa te ʻino. Nō reira, tā mātou te pure e fāriʻi mai ā, tā mātou e tiʻaturi nei, ʻua faʻaroʻo mai ʻoe, e ʻua tāmā atoʻa ʻoe i tō mātou mau ʻino atoʻa, i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene.